נארמאלע אותיות, שתי אותיות דידן, נאר ובית אחיזה, מען מיינט אויך מען דארף האבן בית אחיזה, דהיינו קשר מוכסין, און ס'האט די זעלבע שיעור ווי די צוויי גרויסע אותיות, ווייל די צוויי גרויסע אותיות מיט די קשר מוכסין דארף נישט קיין אנכאפער. ווייל דהכא בית, און פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא דא קען איך נישט אזוי זאגן, ווייל דהכא בית אחיזה לא צריך, די גמרא פרעגט דא דארף איך דאך נישט קיין בית אחיזה, דא האב איך דאך שוין א בית אחיזה, די גמרא טענה'ט איך האב געהאט א אפגעמעקטע פאפיר. און איך האב געהאט א קליינע שטיקל וואס איז נישט געווען אפגעמעקט, סאו לכאורה דארף זיין גענוג צוויי ארגינעלע אותיות, נישט נארמאלע אותיות, נישט גרויסע אותיות פון קשר מוכסין, ווייל איך האב דאך דא ווי אנצוכאפן. ווען איך האב א פאפיר ווי איך האב עס נישט ווי אנצוכאפן, זאגט ער אזוי, צוויי נארמאלע אותיות מיט א אנכאפער איז די זעלבע גרויס ווי צוויי אותיות פון קשר מוכסין. אבער דא פרעגט די גמרא דארף איך דאך נישט האבן א אנכאפער, ווייל איך קען דאך עס אנכאפן מיט די פלאץ ווי די שטר איז אפגעמעקט. אויב אזוי פרעגט די גמרא פארוואס דא זאל איך דארפן האבן צוויי אותיות מיט א אנכאפער? זאגט די גמרא קשיא. יעצט ווייסט ווי ס'שטייט אין שס קשיא מיינט אז קשיא מיינט אז ווייסט ווי מ'זאגט נישט אז ס'איז אפגעפרעגט, קשיא מיינט. ווען ס'שטייט תיובתא מיינט ס'איז אפגעפרעגט, קשיא מיינט, אקעי, מ'קען זיך א עצה געבן, וואס קען מען זיך דא א עצה געבן? זאגן די ראשונים, מ'קען זאגן אין הכי נמי, סתם אזוי טאקע דארף מען האבן די שיעור פון צוויי נארמאלע אותיות מיט א אנכאפער, דא דארף איך נישט צוויי אותיות מיט א אנכאפער, פארוואס? ווייל איך האב דאך שוין ווי אנצוכאפן, ווייל איך האב דאך די פלאץ ווי די שטר איז געווען אפגעמעקט, סאו אין הכי נמי, איך דארף נישט האבן דא צוויי אותיות מיט א אנכאפער. און פארוואס איז קשיא? ווייל די ברייתא רעדט עס נישט ארויס, די ברייתא וואלט עס געדארפט אביסל בעסער מסביר זיין, אבער איך קען עס אבער מסביר זיין, מען קען פארשטיין פון זיך אליין. זאגט די גמרא תנו רבנן, המוציא קשר מוכסין, עד שלא הראהו למוכס, פאר ער האט עס געוויזן פאר די מוכס, חייב איז ער חייב, משהראהו למוכס, ווען ער האט שוין געוויזן פאר די מוכס, דאס טייטש ער האט שוין געיוזט די שטר, ער דארף עס מער נישט. זאגט די גמרא פטור, ווייל ס'איז שוין גארנישט ווערט. רבי יהודה אומר אף משהראהו למוכס חייב. אפילו ווען ער האט עס שוין געוויזן פאר די מוכס, האט עס נאך אלץ א חשיבות, מפני שצריך לו, ער דארף עס נאך. וואס דארף ער עס? מאי בינייהו? פרעגט די גמרא וואס איז די, אין וואס קריגן זיי זיך? פארוואס האלט רבי יהודה מען דארף עס יא און די רבנן זאגן אז מען דארף עס נישט? אמר אביי רהיטי מכסא. די ווארט איז, ס'איז דא מענטשן וואס זיי לויפן נאך די מכס, יעצט מען פלעגט באצאלן די מכס, אסאך מאל איז געווען א טרעפיק דארט, איז געווען פאליציי, און מענטשן פלעגן זיך ארויססניקן, ווייסט מענטשן פלעגן, טאמער ס'איז געווען א טרעפיק, האבן מענטשן אויסגענוצט די געלעגנהייט נישט צו באצאלן קיין מכס, און ממילא איז געווען דארטן פאליציי, זיי פלעגן נאכלויפן די מענטשן און פרעגן דו האסט באצאלט? האסט באצאלט? האסט באצאלט? זאגט די גמרא, איך וויל האבן די רעסיט, איך וויל האבן די די קשר מוכסין אז איך האב באצאלט, אז אויב די פאליציי גייט מיך נאכלויפן, זאל איך זיך קענען ווייזן אז איך האב באצאלט. און זאגט די גמרא, און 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 די די תנא קמא האלט אז אז ס'האט נישט קיין חשיבות וועגן דעם. זאגט די גמרא, רבא אמר, מוכס גדול ומוכס קטן איכא בינייהו. רש"י זאגט אסאך מאל מאכט זיך, דער מענטש וואס פארקויפט די טיקעטס, ער קען זיין ביי זיך אין די אפיס, נאכדעם דא ביי די בריק איז דא דארטן א מוכס קטן, יעצט ווען איינער האט באצאלט פאר די מוכס גדול, די מוכס גדול האט געהאט א סימן מיט די מוכס קטן אז יענער האט באצאלט, היינט וואלט מען געשריבן א טעקסט, א אימעיל, אבער דעמאלסדיגע צייטן, זאגט די גמרא, געמאכט עפעס א סימן, איך ווייס אויפגעהויבן א פאן, זאגט די גמרא איז. איין מאן דאמר לערנט אז איך האב מורא אז די מוכס גדול גייט נישט איבערגעבן די סימן פאר די מוכס קטן, ממילא זאגט רבי יהודה אפילו אפילו ער האט שוין אפילו ער האט שוין עס גענוצט, וויל ער אבער געדענקען וויל ער עס האבן כדי צו קענען ווייזן פאר די מוכס קטן. רב אשי אמר חד מוכס איכא בינייהו. זאגט די גמרא באמת קען זיין אז ס'איז נישט געווען צוויי מוכסים, אפילו עס איז נאר געווען איין מוכס, איי פארוואס דארף ער האבן די שטר? מפני שצריך לו להראות למוכס שני, דאמר ליה חזי גברא דמוכס אנא. די גמרא זאגט, ער וויל עס האבן ביי די צווייטע עק, דאס טייטש ווען ער ווען ווען ער גייט צו א צווייטע פלאץ, וויל ער האבן די רעסיטס, ער וויל ווייזן פאר מענטשן טאמער מען גייט האבן עפעס א סכסוך מיט אים, עי דו גנב'סט דיך ארויס, דו צאלסט נישט קיין דו צאלסט נישט קיין שטייער, וויל ער האבן די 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 באנדל פון רעסיטס, זע וואס הייסט איך צאל נישט, קוק, כ'האב דא באצאלט, כ'האב דארט באצאלט, כ'האב דארט באצאלט, סאו ער טענה'ט ס'איז ביי אים חשוב. ער זאל קענען ווייזן פאר מענטשן אז חזי גברא דמוכס אנא, אז איך בין א מענטש וואס עס צאלט שטייער. תנו רבנן, המוציא שטר חוב, איינער נעמט ארויס א שטר חוב, איינער האט א שטר, ער אז יענער איז אים שולדיג 10,000 דאלער, איז עד שלא פרעו, אויב מען האט עס נאכנישט באצאלט, חייב איז ער חייב, ווייל די שטר גייט ער קלעקטן די 10,000 דאלער. משפרעו, איינמאל ער האט באצאלט, זאגט די גמרא, איז דער שטר שוין גארנישט ווערט, איך קען נישט קאלעקטן נאכאמאל, ווייל יענער האט שוין באצאלט. זאגט די גמרא, איז פטור, ווייל דער שטר איז גארנישט ווערט. רבי יהודה אומר, אף משפרעו חייב, אפילו ווען ער האט באצאלט איז ער אויך חייב מפני שצריך לו, ווייל ער דארף עס נאך. זאגט די גמרא, וואס איז די מחלוקת, מאי בינייהו? אמר רב יוסף, אסור לשהות שטר פרוע איכא בינייהו, צו איז דא א איסור צו האלטן א באצאלטע שטר? רבנן סברי אסור לאשה שטר פריעה, מען טאר נישט האבן א, אין די תורה שטייט אל תשכון באהלך עוולה, מען טאר נישט האבן אין דיין שטוב א עוולה, די גמרא זאגט אז איך האב א שטר, וואס דער שטר זאגט די גמרא איז שוין באצאלט, זאגט די גמרא, איך טאר עס נישט האלטן, איך דארף עס צערייסן, אויב אזוי איז עס גארנישט ווערט. סא ממילא זאגט די גמרא, ער וויל למשל נוצן די שטר צו לייגן פאר א שטאפער פון א כלי, זאגט די גמרא ער טאר נישט, ווייל ער דארף עס צערייסן, ממילא די גמרא טענה'ט וועגן דעם איז עס שוין גארנישט ווערט, זאגט די גמרא ורבי יהודה סבר, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא מותר לאשה שטר פריעה, מען מעג יא, רבי יהודה האלט מען מעג, ס'טייטש אין אנדערע ווערטער אויב יענער קען באשטיין, זאגט די גמרא און ער וויל נוצן די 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 צעטל פאר א שטאפער פון א כלי, און ער ווייסט ביי זיך אז ער גייט נישט קאלעקטן נאכאמאל געלט, ווייל געווענליך א נארמאלע שטר וואס מען גייט קאלעקטן געלט נוצט מען נישט פאר א שטאפער פון א כלי, סאו זאגט די גמרא ביי אים איז עס חשוב, ער האט מחליט געווען ער וויל האלטן דער שטר פאר א שטאפער פון א כלי, איז די רבנן לערנען מען דארף עס צורייסן, אויב אזוי איינמאל איז שוין באצאלט איז שוין פאר גארנישט ווערט, און זאגט די גמרא מה שאין כן רבי יהודה האלט אז מען מעג יא האבן א שטר פריעה, מען מעג האבן, ממילא אויב אזוי איז עס האט עס א חשיבות ווייל ער וויל עס נוצן פאר א שטאפער. אקעי די אנדערע תירוץ וועט מען שוין לערנען מארגן, אקעי?